Likhalipha lihlazo. Apho ixeleka khona ngobuntu yinkombapho indoda ityumila ke bunzi kunyanzelekile. Kuba ingcibi yamanzi kufake manzi ebengcoba indoda lisecaleni kwendlela indoda yindoda ngezenzo zayo. Emadodeni komthathela indlela sebemlokulandela njengoko ithole litsiba phunile tsiba khona. Siyumzila sizeke mzekweni sicangcatha apho unyathele khona ekukhuleni komntana kwedini khandidala indima umntana mna makalalekile anxibe esikhwini azive ekhuselekile amadoda fethwala umnqwazi khaze natshintsho sakhe amadoda nomqolo ngoku uzuqile kwedini. Ina. Kukhuleni kwethu kuthiwe okufezeka amaphupha ethu xa lifikile ixesha lethu kwakuphupha nqandwa. Ngakwalityeli kusetyenzikelayo inkomo mthonga ikazalwa osindeza makaletyala akulahlwa mbeleko ngakufelwa kwathi iphupha nalo ngakwalityeli kusetyenzikelayo inkomo mthonga ikazalwa osindeza makaletyala ngobuxoki xa bendenza impumphuthelo uzuqine kwedini. Usenokuvumela kanye kusithela akuncedi kuzizingela ezimbanjeni kuwapha kudala bezenzela mpinga mawawo. Usungathini ukundithuthunga emehlweni akuyethandi nakhela ukhanya sendiyeleliweyo uthi uqine kwedini nobubomi sebusiza neenkuthelo ngembubhiso kambi kuzicalela ukutshabalalisa uzuqinisa ukuhlanganisa esenziqasela uzuqaphi kuzazela zamadoda fethola ukwazi kunazakhi intonga zithanjiswe ngamafutha afunjathiswe zizazi usuqina kwadini nabatwenatali qala icingetyele ingxaki zenzele wena ngoku uzibukele kukweba noba kukho usahlanganisa kuzithonke ezivakalayo noba kukhona into ugwaze endini indoda ikhali ungazi undidanisa ngala mazwi uthoma ukuqinisa kananjalo ukomeleza kwathini yintloko yekhaya zijonge wena zonke iingxaki zekhaya koko bakrekreze likrakalinjalo ikhala ayincancetholeni lawo ngamazwi katata ndisakhalela namhla Le ndoda iyayibekelana indawo kodwa ilo unobhetyebhetye lutyumbe ngothemba inzini uyazazi uvelaphi yakho uyayazi ulibona isukapho usingiselele usiphathelele eyo yeyakho imbali kodwa luyinkosi uzalo usizwe zonke zibalele uphuphe nayo nakwalityeni kusetyezingelayo inkomo kuthiwa ngayikazalwa osindezamakalejana akulatyumbeleko ngakufelwa Bathi liphuphe nalo ngaphambi kusetyenziswa inkomo thonga ikazalo osindeza ngaphala ityalo ziqine ukuthi.